บ่าឥឡូវនេះខ្ញុំបានមកបង្ហាញពីតតាស៊ុនច្បារបស់យើងនេះគឺថាអាចធ្វើអ្វីបាទខ្លះបាននៅខាងក្រោយស៊ុនច្បារបស់យើងនេះបាទឥឡូវខ្ញុំមានឈ្មោះច្បារមួយបាទឈ្មោះមួយនេះគឺមិនមែនជាឈ្មោះធម្មតាទេខ្ញុំកាន់នេះបាទឈ្មោះនេះគឺតម្លៃវា 20,000 บาทគឺមានតែមានតែភេទជំនីទេបាទបើយើងឆែកមើលលើអ៊ីនធឺណិតទៅវាឃើញថាឆ្មាហ្នឹងមានតែញីទេវាអត់ដែរមានឈ្មោលទេឆ្មានេះគឺជាឆ្មាឈ្មោលបាទគឺជាឆ្មាឈ្មោលអញ្ចឹងគឺក្នុងចំណោមម្លៀនគឺមានតែមួយទេដែលជាប្រភេទឆ្មាសម្បល់3ហើយឈ្មោលបាទនេះគឺជាឆ្មាឈ្មោលបាទតាមវេតដែលវាបញ្ជាក់ឲ្យហ្នឹងបាទគឺថានេះគឺជាឆ្មាឈ្មោលហើយបាទអូឥឡូវវា ចង់មិនមើលទេបាទថតដាក់ទូទាស់បាទឆ្មាមួយនេះគឺឆ្មាឈ្មោលសម្បល់3ឈ្មោលបាទដូច្នេះវាមានក្នុងមួយលានវាមានតែមួយទេក្នុងតម្លៃវាគឺ20,000 ដុល្លារហើយបាទឥឡូវយើងថតតែចិត្តតិចទៅពីពើតើវាឈ្មោលឬមិនមែន บ่าពួកឆ្មានេះត្រូវបានបញ្ជាក់ពីវ៉េតហើយគឺវាជាប្រភេតឆ្មាឈ្មោលបាទហើយគឺថាឆ្មានេះវាមានកម្លាំងខ្លាំងណាស់បាទសាច់ដុំវាគឺខ្លាំងមែនតើឥឡូវនេះវាទម្ងន់ 4 គីឡូក្រាមហើយវាត្រឹមតែអាយុបានប្រមាណខែទេបាទ Jet, how many months for this cat? Yeah, this cat is about 4 months and he very smart cat and strong. His name Taffy. But very tough. បាទឥឡូវខាងក្រោយរីកាដិនរបស់យើងវិញបាទឆ្មានេះ20,000 ដុល្លារវាបញ្ជាយើងឆែកទៅបាទឥឡូវនេះវាអត់សូវចូលចិត្តប្រុសប្រុសទេតែវាចូលចិត្តស្រីស្រីព្រោះវាឈ្មោលបាទឆ្មាឈ្មោលបាទវាជិះឆ្មាឈ្មោលហើយឥឡូវនេះយើងបានមើលការដិនរបស់យើងវិញតើការដិនរបស់យើងតើអាចដាក់បានខ្លះថាពីទៅ want to go to mama បាទឥឡូវនេះ color វាយើងមើល color វាម្ដងទៀតណាគឺ color វាមាន3ពណ៌បាទបាទខ្ញុំមិនដឹងថាតើឆ្មានេះវាយើងនៅថែសាបានយូរបើសិនជាមានមនុស្សអ្នកដទៃយឹតឃើញហើយគេស្គាល់ប្រភេទឆ្មានេះយើងគេនឹងចាប់យកវាឲ្យព្រោះវាមានតម្លៃខ្លាំង បើតាមអ្នកដែលធ្វើ business វិញបាទគេថាចំឆ្មាសម្បល់3ធ្វើឲ្យ business យើងហ្នឹងគឺថារីកចម្រើនទៅមុខបាទគឺថា risk is coming everything is យើងគឺថាមកក្នុងផ្ទះយើងវាអាចចម្រើនដែរបាទវាអត់វាធ្វើឲ្យយើងរកស៊ីមានបានបាទឥឡូវនេះយើងមកមើល garden របស់យើងតើ garden របស់យើងមានអីខ្លះបាទ garden របស់យើងឥឡូវនេះគឺមានដើមពោត บ่านี่คือดำปูดแต่ខ្ញុំបាច់ចោលឥឡូវវាដុះហ្នឹងដំពូតហើយមួយទៀតនេះគឺពទាលកន្ទុយក្រពើអាឡូវេរ៉ាអង់គ្លេសគេហៅអញ្ចឹងហើយអាស្លឹកមួយនេះវិញគឺមួយនេះគឺហៅថាស្លឹកឆាយចាឆ្មាក៏វាចូលចិត្តញ៉ាំដែរស្លឹកឆាយនេះ Come on little cat you want a chai you want to eat chai yeah and then this one ដើមមួយនេះគឺពិសេសណាស់ ដើមមួយនេះគឺយើងយកមកពី South America ដើមមួយនេះគឺយើងយកមកពី South America គឺដើមនេះគឺវាអាចជួយ បង្ការជំងឺស្លាក់ដៃស្លាក់ជើងបាទកុំឲ្យយើងកើតជំងឺស្លាក់ដៃស្លាក់ជើងគឺយើងយកអាហ្នឹងមកធ្វើជាតែផឹកបាទយើងដាំវាកាច់វាហើយដាក់ដាំទឹកក្តៅយើងស្រោទៅវានឹងព្យាបាលបានព្រោះដោយសារខ្ញុំបានដើមនេះព្រោះមានជនជាតិ សាវអាមេរិកាម្នាក់គាត់បានមកនៅប្រទេសអូស្ត្រាលីហើយគាត់មានជំងឺស្លាក់ដៃនិងស្លាក់ជើងដល់អញ្ចឹងដុកទ័រគាត់ឲ្យគាត់លេបថ្នាំដើម្បីការពារជំងឺហ្នឹងពេលគាត់ដឹងគាត់កើតជំងឺហ្នឹងគាត់ត្រឡប់ទៅប្រទេសគាត់វិញហើយពេលគាត់ត្រឡប់មកគាត់ក៏បានយកដើមឈើយកមកដាំហើយគាត់យកមកញ៉ាំមួយទឹកដែរក្រោយរយៈពេល3ខែក្រោយមកគាត់ទៅប្រណិតសុខភាពម្ដងទៀតពេលថាអ្នកឯងបានជំងឺអ្នកឯងបានជារួចរាល់ហើយបាទឥឡូវខ្
sẽ mùi nhưng mà đơn thả ta chung chất ở America nó kì hát là sẽ lập ấy thế tại quạt chạy đó dương đảm bây dương vô mà đám được tiền tại dương vô mà đám cứ việc hai giờ tui bà này đấy và cứ chỉ câu mùi tôi thế và lời dương mùi tiết ní cứ đa một tê và ní cứ chịu ní cứ đa một tê là thả phí nhắm và đá mình cứ đa một tê là cứ cá bị đa một lắng chú sạc ở hay nên sao làm tít tít và lấy cái việc đọc lại làm quên hay và thả phí cứ đặt lăng mà miệt về lăng nào à mũi tiết nó cứ đam bị bỏ mũi này cứ đam bị bỏ và thả phí nhá mẹ đam bị bỏ phí nhưng mà đam bị bỏ mũi này cứ cua sạc cây bà nơi khác đây bà cool grey bà thứ nhất đây là sao tầm nến ta quét bia mình bia mang tầm nến đấy bà đây nó cứ thuộc đầm tâm và tâm này dương đầm đọc luôn này mà bà người ta mình khăn chui mình tên các bà những lấy nó dương đọc vô mà prata hết lấy nó sao đây tầm nến nào là không đây nó cứ dương ai đầm pot của bán dương ai đầm lại xem này chia sẻ cứ min bà cứ tha về miền đầm lại thay là không tìm xá và mặt bạch tối cứ đầm lại nó lụi ô giới lý cứ pin là ai khác cứ dừng rồi từ Nhật Bản thế rồi xa ra bị mi chuyện với chỗ này dừng đam đam min đam min đó nó chi đó nó và chi thành xây những cái dừng đam tới cứ dừng chủng nuôi bà thưa là dừng chủng đánh lối đây dừng là 300 được tiền ghế bà về để dừng lịch ấy dừng lại tiền bà và mũi tiết cứ làm thế nào khét mũi tiết à đại khét mình nó gọi mình ấy special thế còn là vì smart bạn làm mình đai cột chăm chỗ TV đai mùi dương khơi cho baby mùi ní kì kì chăm chỗ TV mùi ní kì yên cho ra nè kì kì ta buôn khai đấy tầm ngôn buôn kì lâu rám và vì nhằm cho ra nè mà hay vì smart nè mục quý mà anh ấy chưa nơi lơ mục với nâng cư miên sở bó viết bay đài mà đó bởi tam đầm lái bứt dương lụa bia đầm lái mà phây mớn hai bờ sân chỉ dương nẹt cái vô tình lụa to tiết cứ cứ đầm lái chma này cứ tầm ngôn hai chi hai sập mớn tới chật sập mớn và chật sập mớn đó là hai miên miên nẹt láng cứ hiên tên cho đo đầm lái mùi liên đó là đầm lái mùi liên đó là và chma này mùi đời xa bên miên special vi tha bên miên so generic for we nung ba kư knong chma muoy kư mien xy xy nung kư chi chma nhi ba rư go we mien xxy ba chma ni kư we asor we kư xxy ba chi chna ban we special hai ba tam research nung kư tha we man aich mien kon ma ne pantae mue teu chma ni kư we mien kamlang khlang hai we ba we nung aich bakat puoy ban ba san chi chma ni we aich và cắt bụi bàn tiết và nâng chma nâng vì cắt nằm miền nằm lấy khăn tiết đây bố kê tha phía chán chma nâng ở bởi xe này dưới khmai vì hai là chma nâng dưới khmai tươi bố ấy dưới khmai tươi để sao vì chỉ bộ phê chỉ bỏ bấy bố ấy vì bỏ bấy đối chân này vì cầm rõ miền đối chân này vì bộ phê chỉ chma tươi còn bởi xe này mưa tới chma này vì chọn phải cắt bụi và vì ai phải cắt bụi bàn bố cầm lắng vì khăn vì hai vì miền lẹ cả nạ chi pro pin lên mà vì mình ai chỉ mà tươi bạn đấy mưa mưa từ việt đấy đánh vì nhà xây rồi ngày rồi đánh ta mình nhi về rồi ngày chứ mình đi thả chim mà đi về nừng mình là tập hiệp ai cắt bụi bàn chấm chim mà nó hai chỉ không cầm lại vía mùi liên là bà lấy dương bờ xin chỉ tu sinh chôn ban tạm nan hết bà dương chung ngó thả ta hai đây có chim mà nó thấy dương ai được xưa nó lơ dương ai được xưa nó lơ internet bán hay dương sai chiếu ta mà nó cứ bật miền nằm lại đi gọn và
và vì nó cắt phụi nó phải đã bị pin pin cầm lọt mình té mà vì nó trở cắt phụi đầm bay mình to phụi chma thằng bố bay chmâu tại nhưng và hai chia chma thằng bố bay chmâu ní và tam thì sơn mới vi miên và hai chia sam sập chma đi nên lơ bị phục luôn và hai chia mình to nữa cứ chma nó cứ đánh phụi hai bia chặt lọt ruột nói xa ra vì chỉ một phen chỉ hao là chma tươi tại bờ sân gì việt chma nó sót tại mà đó hai giờ miên tịt và miên buôn được gặp răng cả ba là phần này và mũi này cứ với special maintain mà và very special cat three color cat rồi có ông lấy cái hao ta what's the name color of the what's the type of the cat calico bà bữa sáng kia dương lịch sơ cho khnông sang lễ cái hào tha calico calico what honey calico tabby three color calico tabby and then Jane doesn't want to sell it no not for sale she think that her son but you better be living with a rich family rather live with me bà សូមអរគុណទស្សនិកជនច្រើនដែលបានតាមដានហើយសូមអញ្ជើញជួយស្រាវជ្រាវផងថាតើឆ្មានេះវា special ដូចតែខ្ញុំនិយាយបានទេឬក៏ខ្ញុំចេះតែនិយាយបាទដូច្នេះយើងជួយ research មើលទៅព្រោះ vet គេបានបញ្ជាក់ហើយថាឆ្មានេះគឺជាប្រភេទឆ្មាឈ្មោលបាទ vet គេនិយាយថាអញ្ចឹងណាបាទ doctor pet គេថាឆ្មានេះគឺឆ្មាឈ្មោលហើយវាជាឆ្មាសម្បុរ3ហើយវាគឺជាឆ្មាមួយដែលមានតម្លៃថ្លៃបាទតម្លៃវាមក 200,000 បាទបើយើងលក់ទៅឲ្យអ្នកអ្នកដែលគេធ្វើចំនួនផ្នែកលក់ដូរឆ្មាហ្នឹងតែបើយើងលក់ឲ្យចំទៅ client របស់យើងតែម្ដងគឺវាតម្លៃវាអាចដល់ទៅ1,000,000 ដុល្លារអូខេបាយបាយសេថាហ្វីបាយបាយបាទអរគុណច្រើនទស្សនិកជនដែលបានតាមដាន show របស់ខ្ញុំបាទអូខេបាទអរគុណច្រើនបាយបាយ